Hello. Notun video te apuna khan sob welcome kuri ase. Aji toh moi ekta gari ekta dikhai dibole ase, aro etu second hand bikabole ase. Kunba manu kinibole bisaria manu thakishe koile contact kuribi, contact number dibo, aro gari sai kena apni monjur hoishe koile kini lobi, ahibi. Etu ase gari toh ekdam bhal condition te ase, 2013 model ase, Zen Estilo ase, LXI. Aro etu ML registration, Meghalaya registration ase, Shillong la ase. Ekdam bhal ase, apni, apna khan kunba manu etu gari etu nishina bisarise koile contact kuribi. Body sound ekku nai, notun nishinai ase. Etu ase front tu, age tu, piche tu etu ase. Sabi, ekdam standard ase gari tu. Etu ase. Front la tu power window ase. Front la window hi power ase. Age la power ase. Etu ase. Engine part etu ase. Olop sapha kura nai. Hoile bi sapha toh kuri dibo. Ekdam bhal ase. Etu ase. Apron. Ekku effect nai. Take sake ekku nai.